Rozrzut! Kolbę, rozrzut! Do salwy honorowej. Drzema. Ładuj! Dla uczczenia 52. rocznicy powstania warszawskiego oraz kolegów lotników alianckich salwą. Bał! Ładuj! Salwą! Bał! Ładuj! Salwą! Bał! Bezpiecz! Rok! Kolby! Głuszcz! Bezpiecz! Rok! Są, którzy zginęli i ludności cywilnej, która przeszła przez dramat i tragedię. Przypominając tamte dni, harcerze, jako przedstawiciele młodego pokolenia, powiedzą nam dwa wiersze Zbigniewa Kabaty o Armii Krajowej, dziś profesora w Kanadzie, od wielu lat zresztą, znanego na całym świecie, i drugiego też profesora z Melbourne, który uczy tam języka polskiego, z oddziału ponurego, weteranom Armii Krajowej. Proszę bardzo. Wiersz pod tytułem Ta Armia Krajowa. Tak wiele czasu spędziłem w pogoni za tym jednym słowem, które by gruchnęło, pieśnią ogromną, jak ten dzwon, co dzwoni na śmierć, na życie, na bojowe dzieło. Słowa szukałem, które by strzaskało płyty kamienne zapomnianych grobów, niechciane prawdy spod nich by wyrwało i w pieśni walnęłoby jak obuch. Dwa takie słowa znalazłem jak hasło, nimem okryte złotej aureoli, słowa jak światło, co nigdy nie zgasło. I oczy ślepi, i cieszy, i boli. Być może zabrzmią dla innych inaczej te dwa najprostsze, najzwyklejsze słowa. Ja nimi czyny nieśmiertelne znaczę. Słuchajcie, ludzie, to Armia Krajowa. I nic już więcej wyrzec nie potrafię. I nic już więcej powiedzieć nie trzeba. Choć nimi w serce, a na ziemi nie trafię, wiem, że dolecę do samego nieba. Weteranom AK, dziś nie dla nich schylone sztandary i nie dla nich prezentuj broń, nie dla nich virtuti militari, tylko szron, co ubielił im skroń. Tylko pamięć tych nocy, tych dni, kiedy w brudnych koszulach strudzeni, zmordowani krok za krokiem szli, na swych barkach taszcząc RKM-y. Oni przecież walczyli nie o to, by brać udział w zasług targowisku. Ich był las, kamienie i błoto. Ich był dym i wszy i ognisko. Ich to była niezłomna nadzieja, co czekała w zimowych zawiejach. Ich to była ta straszna tęsknota, co ich gryzła w rozmokłych namiotach. A gdy strzały umilkły nareszcie, nikt im laurów nie kładł na głowy. Nikt kwiatami nie witał ich w mieście, nie przygrywał im hymn narodowy. Kajać im się kazali po sądach i za własną tłumaczyć krew. Jak psy, kryć się musieli po kątach, w piersiach tłumiąc rozterkę i gniew. Gdy się kiedyś zagoi ta blizna, co goreje jak krwawe łuczywo, czy się wreszcie zdobędzie ojczyzna, by uznaniem zapłacić za miłość? I czy kiedyś ten moment nadejdzie, gdy przez megafony, ekrany i przez szpalty dzienników dowiecie, że nie został wasz trud zapomniany? Wasza wiara, co kłamać nie umie, wasza moc, która dała wam czyny i wspomnienie, co pachnie w albumie, zasuszoną gałązką jedliny. Czas losy wojny rzuciły, bo w umowie czwartego rozbioru Polski zmienione na sztandarach orłów. Dziś składając hołd powstańcom ludności cywilnej,
Składamy także hołd tym przyjaciołom z wielu narodów, którzy do Polski odbyli podniebny i ofiarny swój lot. Oni to wykazali solidarność z walczącą Warszawą, przylatując z pomocą dla niej z odległych stron. Dziękuję.